Bible said the beka so ko sunsun wiase bia ye bayfo nyame ma ye nko sunsun wiase o ye de ko sunsun ye ka se sunsun wiase e ya sama do nsamampo e ho na tumi anu den anu o shinyina wo mo ye four principalities na bi o twen yo na mo e bi fo so a mo hyenkom na me se me wra sunsun wiase men ka bi kura da. Okay. From day one, Holy Ghost and fire prayer men can be that. Every abetting I can write me home. Now you'll be a such a mini. When you catch a cone, we are super on your bay for the year, Juma. What? For na ama owusa eni na separate to my GH and sama SC o mayimu and mede ebesomo nebusa for na what we there nsemesi expose ya ba ponte engofo chat say engofo twomo yonko adapa ebi so eyemu ebi mu eto na eno ena te say se ada video bi aba ponte video mo ba you have been ni abredenden dia te say what you yonko ba on board say wo mra non discipline nebusa for mo be kaya ebra Dr. Kweku Oten on ne fourth wife ekia GMB omo hour we go ehun sem ema na humeso ewo o man Ghana mu no abawe ba ku bi a o ye face of Adonko wo ba bontin ebe kasafa ho se Stacy Stacy Martin o ye restoration wono na ebiyan kia GMB any ebiom so nukuru Dr. Kweku Oten one hour we go no ehuna wono and was sorry godmother no the ogg kia GMB o tese o mani timane de na so na nechi o kansem bone e de fa no nti honum no wo Canadian edusafo a asem na make o Canadian e de kire Stacy Martin na we na onu amu asaba ponte be kire mu se wonu grade asem ni grade pod we jato because then so that nya fi asem onu de do onim na wo ka keke na ebidu say Adonko be launch the next level na yesi won fa ni phone ndra na tese yefa to flyer so na onu akoye face of Adonko na nka tese bibia atoso wano de amano na no ana wo kire mu a manager friend na wo kire say Stacy Martin ehun ye say wono so e kan kofo e do mo be to flyer no so pet Stacy Martin say wono no e wo beef wono ni any good terms won pay nim crash and the picture ne de enka dem eno na baba no say da bi e wo hefa won ti ase da wo ba ponti abechechem say Stacy Martin ehwe hu ye na me de menyo sa na edusafo akasa wakasa kire sem kra amana kodu peposo bi kra sa wo sa akase Stacy Martin ehunu say nani ase den oba den dia tese obi entimi kana sem dia na Stacy Martin bua na bra na dafu bi ade ne fa hu nkwan so no timi de no ho dia no no so be chen say onu so yo Christian no radical Christian onu so de ko hu mo be jane de na ma ne nana na de be kire no obi enu obetimi age no efem nebusafo ensem no se de ni sisitie no ye ntwa bo emra sisia me de Isaac Odwampo obetumi afem de great ampo mbrembren wonu me nka mo ni hwe too much G8 mo ye too much na me so me ye amo fire too much GH we boy what shout out to your fans and everybody who is watching too much GH. For Messas Mamo Aqua Babium na ensem no se na eni no esitie no ntimato sa e de afre wo bia wado honhom wesuko atoto betuma cheche honhom ensem e de ache ya Prophet Bernard Esem our the Holy Ghost and Fire Prayer Ministry anom na woni e be di community je prepare odi for mi mo akwa ba nju so baba bibi aboko ya mi ada Roma e ba mo busu ye dia na asafo ma wo bibia te se Holy Ghost Fire and Prayer Ministry no wo mu bi no wo bia ho ye bia ho oyere wo ma bia ho bia se bia ye boko dia na se asubie kwa asubie ti mawura nkomodi no odifo enkofo mienu we ya te se wo mo ye fa se edusafo yi wakasa ma waka ko sise o Kristo ni ana no young Kristo ni bi so no so ye Kristo program Stacy Martin e kwa yo de fast no ni enje hu enu nti wo ha bibia e ko no the number press say dia come police for ni arresting online ye WhatsApp no arrest na enu already e ko na I just wo jai ne counterpart na say on oba no ni no enya no e de ma ne nana
Now Christo ni kasa me jawo de mama na me so me be wura honhom a e kire ono an yonko Christo na na no asembei e na wo pa kire honhom ye o department wo ati so Christo ni ediwe wo betimi do de we yakoha na obi so de de be fa na ni nya no so be adwuma e de tia honhom e bi sasa. Oh, make us a honhom ye o department in year 5. Sir, Prophet, apostle, evangelist, pastor, teacher. Oh, na me kra de me ka osra ni memu pai pop bia ni te se wonya asem wonya amane na asem ne che so na wo pese wonya ma obi no eno ho no ye department Yen sheda ni bi but ye meka no say you sunsun court ho. Oh, okay. Ade ba kunti wo sunsun court ho ye sa enkwapasiebu ene watimi wakame watimasi siu bi aburuko maji na depa bi ni possession bi obetima sama ati ase eno no be sama wa ma bi obi a obi on fa nko nyame anim o de be ko ne bosu mu asama wa ma bosu mu ti bosu de ba bedan oka. Okay. But ye nkase ejawo de amaye nana ana ejawo de amaye se wa na da means bibi wo. Eh, Pato ati ase. so de nana no eye mfato ho de ana bibi wo. O nana na de ne woni mu. Ana de na nana no konjo. E de na nana ne gina ema. Pato ati ase. Ena spirituality se mfa ni agro. Okay. Se obi ka so be wade a obetima hwe wa so ni hwe. Se obeda. Oni hwe abeda. Obe so de ho de bi hu. Se o bibi ana woni hwe. Ba me fa ne se ma mienu ni sa o mu dibia no. Any the edmunyam bi eda o mo so ni kwa se o mu fight about these things. Where a child's play kwala gudi. Sir. Pato ati ase. And me for me and sad bet die aso Kristo ni die Kristo o chiri nsa kokoko nsaden o chiri kokoko pato ati ase oba pa ma menkin kan ko tie sibi ma de mfam firo. Okay. Okay, kan Proverbs 23 verse number 31 o say enhwe nsa se anibere ko no na anitwa e wo kuruwa na ekoyo no me pato ati ade na ma menkin kan biu Ekoyo no kramba se wa advert ne nyum no de kan metie unsa ni nyina nyame ase but wo munim. Okay. Proverbs 23 verse 31 o say enhwe nsa se anibere ko no na etwa wo kuruwa na ekoyo no Bible si akiri no ekate se owo na ewo bro ti se hutia wani be hwa na nade na wakoma aka akontontisem na waya se de oda pomfimfini ene de oda ehyen enua atifi. Pacho what you say? Aje wo kire mu se Bible ne ka se enhwe nsa se ni bere ko no na ekoyo no a eye Bible prophecy ene na yen fulfill. Okay. Enti wa be gina wa fulfill sa prophecy si bi ani Kristo obika. Kristo ochiri obi a ekọ nsani. Pacho ati ase. Obi a ono nsa Kristo ochiri. Kristo ochiri nsaden. Okay. Pati ase. Enti se nyame ba ana se Kristo no kogina koye nsaden adverta on the day of judgment. Uni Kristo obika. Enti eto da ebe bi omo ya advert bi na yeti akire ni yehwe ni yesre. Se mo de munim de etoro na kanfa sa anwoma no ho. Pacho ati ade na se. Enti se uyo Kristo na se wo man nyame yi a e na do kon for the sa anwoma we enkwasiafo achi ne je ne sa anwoma bi sa. We dey odi for me ntwa no but ebi hu ne se never bebre ho a Kristo ne mfata sa obe na so business wise no se enye se wa kese mo do hu jimu bi na so wo hwe se obetimi de wa dwen onyansa onimdie etimi dia promote product bi na wetimi nya ho fa so ne nche se no nti na wo so odo ho afori mu na te se nsa no bra na wo broda bi obi wotimi de nimdie onim etimi promote product bi ma eno product ni ejidin mo so onya ne nimdie no ho fa so nya ho sika e de tunu kotoko mhwe de busia no nti se ye sa na tie so a se nde ka fum so bi enyim ho na me bua fun so 100% ho Bible say wade nyina ho kwan enhwenye ni nyina ye na de fatai me fan se sofo na Boxer Sauce Company bi abrem se me ye Boxer Sauce Company na advert mom ne ma charge musika na ba bi ye di bia dui erade ama ya dui ne ma kwa kwose company Boxer Sauce mu ntwitwa me na be yi start me da wase me go ba but uyo sofo ni nti wo adwuma wo hojada nti wo mfa wo nko for isa ni manu na so for the say usum nyame uyo Kristo ni na woni adwuma na sa contract ni ba unka se
me also for because who knew also for then who you Christian but who knew also for so wetin no want my enya sika show bi ene ebeka se nya nkobo kro no mfa nidi unse ye wo adwuma bi wa eye Kristo achiwade kese adwuma ben san bi meti se lo tutwa chacha ensanu edonso okay Kristo achiwade but what okay can Proverbs chapter 6 verse 12 to 19 obobo na achiwade bebiri okay se bibi obi achiwade na okoya ya du be gina na nim so ni wasem onhwe wani mumpo okay because na achiwade but what you say ensa akunkum bebiri okay ensa abo bebiri dam ensa amobi chese na wawe kura agu ensa no munti o but what you say yen ni abra ye kanyame asa munsu promote nsa memmo nsa bia din but a Christopher mo ye ni na osabo wo okay wo ba fi nsa okwa akope greener pastures okwa akope sika bi aba beto ahwe abusua but sinti dua to but what you say sinti dua to oswo nue die sinti dua be na no so aba wona wakwa akoya ade no no bi nso aba be som okay ena wode na kuma ne honhom nyina di akire enti sa nipa ni wo de boni mu a wana aye na no dey say egna wa also na odi for yensam na nsem no so man nyenu we say edusafo ayi a wo ka Stacy Amwati ni wasem ono ade atunto yo Kristo ni oyo Kristo no radical Christian according to no and Stacy Amwati so from the program o here ni kasa yemu ni post crowd to atunto no so Kristo ni a oje Nyankopon edi enti wo mu mienu say asem esi wo mu ntemu a sa kasa na edusafo a edi to just say asem to ebebi etwem na osofo ba bi sesitira mafutimi jihu fimu dia ena men so sa asem we ye a ebai ehunti mi do be rasunsun mi do be kosunsun na mejawa ma me na ama we die oje dia ntimi fimu ba na asem we die mpa na wo pa kire wo ye hu ni penti na mi bisa osa Bible say do be ka so kosunsun wiase bia ye baifo nyame ma ye kosunsun wiase o ye de okosunsun ye ka se sunsun wiase e asama do nsamampo e ho na tumi anu den anu osinina wo mo ye four principalities na bi o twen na mo edi fo so a mo hyenkom na mse mi rasunsun wiase men ka bi kurada okay from day one Holy Ghost and fire prayer men ka bi da e bia be chinya kerade yi me honhom na de obi esu kire mi ni wonya ka so ko hu wiase pe wonya abaifo na ye adwuma wa mu no mutu ko hu wiase darkness be ba to ati ase e total darkness okay e no de be ka so ko hu wiase bia re nsamampo ne fe no hu wiase obi ko hu wiase bia abaifo o ye sofo ya apostle evangelist or pastor or teacher o ye abaifo o mu hwe mu yie ne ko for the echi ba to ati ase ye mura hu wiase but se obi ka se o ye nyame di pa na so nyame akwa no gina ma Christ ye wo asenso de okay ye wo dibia okay ye wo botai okay but what else any other direction ni pa ne ko okay ye ka so obi ye nyame som ni a okay kan Jeremiah chapter 7 verse 1 eba achifi asem was eni nyame som eni nyame som the surface Christians okay ye ka so obi ye Kristo ni a enya anu o emunwoma toso so many qualities so many activities na one show we now pattern na ko to boni for the video mu a uso ni Kristo be na nti wo se tutu na wo esisi video enti fruit ni su kopem na se de chere so nyame som ni efru apampam kopem na ase say you rectify 100% a de chere so nyame som ni ye mama kenkan kakra o se asem efru rade nchen ba ye Yeremia nchen ni ko gina erade fie ponkese na ko pai asem kase munti erade asem na yuda fo nyina mo fa ponkese ebe sori erade se asafrade Israel nyankopon asie ni mo ma kwan ene mo ne ye enye yie na mo matena ahai mo de mo mfa mo nto atosem so se erade asori fie erade asori fie erade asori fie enie o kan sempre miensa me ye Kristo ni me ye Kristo mi e de na kire so ye Kristo ni nti abaye na sema wo kan no kire so me for me onye Kristo ni o eya ba etidia so se ani nyame so ebi be yi wo manim se ye Kristofo ba behind the scene no woni ma nneoma manfo konjo
na so for kwa ko tubo so me abese na so da yase a wo church member yo odi for na wo ban no so a wo de no a wo no ehun se o gay every bi o ka masem na masem o kan na yem ya parliament me yi na no bata yem ya enu ti the phone pa de me ma no emmepie e wo fly is me ma ne kwan ma ne me ka edwede no ono nso no o yo Kristo no de na beti ba ka fa no na mo to no ne kwan so no meka senye no kwan so ano no okay na sesia ba bi ewiase na kwa kodu no wo boye ma me sisi amanfodin within the realms of the spirit me say realms man ka hu wiase okay edifuma wo Ghana nyina Kristo what is sisi amanfo si o mo all the prophetess in Ghana oye ma me kan intasem oye very ye kase one mo person mo bring it down all the demons person mo bring ma me down sir all the demons enti emira na sempio kene Japan program so no ye tifie de ye hwe de be kwa akosi onse ye bibi ti se ye ma me anti grace adum fa ma me sorry ye ma me anti grace adum fa o ne be carry the mantle sir enti onye ni package was about esan se ene Ghana dominions the principalities are taking the pa bebre enti no you say the manwa wa o man no hwe asia Kristo be busa wo enti enye ize o se wa fu awufo enfa nkofo ma me ne chebia na bofo be ti wa to from to sade yi only for ya di ko mo ne se anesa na o final words e futu asem bi obese won kan twa to bia no fa so ma hwefo a wo mo ehwe mesra mo ba bi ewiase kon ehu utie interview a ye a mesra wo se wo sa ti bia ni mu a number 1 enkwase achi nigiye twe wo firi ho ade bia ede enipa ntam ebetete ade bia ede pressure be mount pressure ede tension ni yomanema bi no twe ho firi ho Bible say nyina bom ka se Nyankopon ma ede na kire se Nyankopon ma ose no ye nyonko te se de do ya ankase ye ho ene Kristofo na ekontokwa na wiasefo nso be den mesra wo yo Kristo ni ogidi ni na wote osom no mu paade a hwa ho yie na ba bi adu emu o manu ato ebusuafo na odifo wetufo pa na ehu be hia se obefemu aba na mo hye dem wadofo onua no mo bibia obia no so afemu aba na aboa no ewo abrabo emu na ebiem so no bo moden agya comment eya dwenkyere o ena odifo a kire won so wo kwan se wo be kire wo de ewo ye comment section na ebiem so no video aye ka ho asemi di won komo no ewo eye ye beja link no ewo ye video na se e de amount na wakohwe ewo won wati abaya na nkasa nenum ensem na make an follow you ewe IG page at too much gh_ midi edena na ama owusua na me ya doma ye besan edi ehyiemu bi makram.